Bapak hadirin Peci Garuda kali ini akan ada satu ketua tarian katanya dari Kabul akan panjang. Ya bangga aja mas, sebelah ketak ya. Satu kebiar tarik jejer jalan jauh. Solong wadon ucapaken selamat sore kanggo piyambak tuan rumah. Dulur sun kenalaken iki anake wadon Bapak Damanduri putune Bapak Kono. Padon aja selak kesen yetik wangune selak sore diarepen sam penghormatan angkat sampurne parkemuka yuk wis
kiri kromet lakon kromet kiau Tari masuk 100 paduan. Salam penghormatan sudah mari sudah rampung sekarang. Persiapan garapan tindakan itu tindakan hal pertama dari atas turun ke bawah. Yuk, kulit perang. Mandek maning tek ngepos maning tek wadon tindakan hang pertama sudah rampung sekarang. Persiapan tindakan hang nomor 2 angkat campur lempar ke kanan ke kiri. Yuk mulai tarik sis. Mandek maning pek ngepos maning pek wadon tindakan hang pertama hang kedua sudah selesai sekarang. Persiapan tindakan hang nomor 3 ngelintak ke kayu jaran. Yuk mulai mandek maning tek ngepos maning tek wadon tindakan hang pertama hang kedua hang ketiga sudah mari sudah rampung sekarang. Persiapan tindakan hang nomor 4 yotek munyer-munyer Tembokrejo Muncar. Ojo kesusu mole. Kok ngomongin nyanyi 2 lagu ya. Ya bela aja sekali nyanyi 2 lagu. Sekarang yuk mulai perang.